सलाम नमस्ते नमस्ते जी जी नमस्ते। अपना सबके जे रोचक घोचक कार्यक्रम छै, ककरो जरे मेल खाए या ककरो जरे मिले तऽ प्लीज माइंड नहि करब, कियाकि कार्यक्रम के नाम है रोचक घोचक जी। एकटा बात अहाँ सब हमसब बात करी आइ, कनिका हम एकटा बात करब कि इंग्लिश वर्ड नहि बुझाइ कहियो काल जे अपना सबके संस्कार पर सीधा वार कऽ देने है। वार के मतलब इंग्लिश वर्ड एते आबऽ लगलैए ने, भनसा करैवला घरके किचन कहै छियनि, किचन, वाह, इंग्लिशमे किचन या जते चीज होइ छै हमसब इंग्लिश करै छी। एते तक रहऽ लगलै कि फैशन सेहो इंग्लिशमे जमे छी। बर्थडे कतऽसँ एलै से कहियौ, ई बर्थडे, एनिवर्सरी, बियाहके साल गिरनाइ, जते संस्कार सब जे छै ई सब लॉन्च भेलै गे अपना सबके। महिला सब तऽ आरो सीरियलमे देखैत रहै छै ने से केना केलकै। महिला सब तऽ बेसी फोटो कॉपी करैमे चैम्पियन छै, मतलब ककरो नीक साड़ी देखलियै तऽ पुरुषके टेंशन, ककरो नीक साड़ी तऽ पुरुषके टेंशन भऽ जाइ, ई बात सब छै। एकटा बात हम कहऽ चाहै छी कि वास्तवमे हमसब बाबूजी आ माय नहि कहब, नहि ई कहबे नहि करबै, कहबै तऽ कोइ देखतै कहतै मूर्ख केना बाबूजी कहै, तऽ नहियो तऽ कहल तऽ पप्पा कहली, मम्मी कहली, मोम मोम पोपा, ई वर्ड सब देखो ने केना बाजल केना जाइत रहै, सुनितो मात्र बुझाइत रहै डैड डैड। कतबो अहाँ नीकसँ मुँह बना कऽ कहियौ तऽ अहाँके मुँह ऐठनी नहि ऐठियौ तऽ अहाँ डैड कहि सकै छियै, डैड। इहे मुँहसँ अहाँ बाबूजी कहियौ ने, वाह कते नीक लगै ने बाबूजी माय, ई वर्ड सब हमरा सबके सुनैत नीक लगै छल, एकटा बुझाइ छल हमर संस्कार आब यऽ ने, ओ डैड सारे कोनो संस्कार फस्कार हेबे नहि कयल, टचो नहि करैत रहे बाबूके कहे ओ डैड, साला एहि सबमे दूगो गारि पड़ि दो मगर डैड नहि कह। हमरा बुझाइत रहैए जे ओते ओते मुँह ऐठ कऽ तू कहबे करै छह तऽ ओहिसँ नीक दूगो गारि पर, मगर हमरा डैड नहि कह, पोपा नहि कह, मोम नहि कह, करऽ कहै सबके छै। बच्चा दूगो इंग्लिश वर्ड बाजि लिअ ने, गुड मॉर्निंग, ए भाई नमस्ते सिखबी जे कम से कम किछो करतौ तऽ हाथ जोड़तौ। तू एहन ऐट ऐट कऽ भाषा सब सिखबै छी तऽ काल्हि खुमा जब जे बूढ़ हेबै तऽ आइ कोइ संस्कार नहि सिखेबै तऽ के हुन छै, अवस्था गम्भीर छै के। अखनो अहाँ गाँव घरमे जाकऽ देखियौ, एकटा बात की होइ छलै, कोइ अबै छलै दूरापर तऽ एक लोटा पानि दै छलियै हमसब, कुर्सी देलहुँ बैठौलहुँ, तऽ जे आयल तकरा बुझायल जे हमरा किछु इज्जत केलक हँ नहि, वाह नहि। ओना महिला सब कनि अपनाके बड़काके भैंसुर ससुरके जे अपना संस्कार छै ओहिमे देखलक तऽ माथापर साड़ी धऽ लै छलै। अखनो तऽ ओ धरऽ तऽ महिला शोषण भऽ जाय, महिला अधिकार हनन भऽ जेतै कहि कऽ माथोपर साड़ी देने, के जेठ के छोट संस्कारके इंड करैपर लागल हइ। कनि दिनमे देखियौ कते गम्भीर बात हेतै, ई बहुत बड़का बात छै। जाहि बच्चाके अहाँ संस्कार सिखबियौ नहि, लोटा लग पानि देलक तऽ पानिके बाते छोड़ि दौ, हाय कहतौ, हाय हेलो सलाम नमस्ते सलाम, ई वर्ड सब हमसब यूज करै छी, नीक लगैत रहै से बात कहलियै ने, नीक लगैत रहै। कनि दिनमे देखबै की हेतै से, बच्चा सबके इंग्लिश सिखबै छी ने, ठीक सिखाउ, हम कहब सिखाउ सिखाउ मगर संस्कारो सिखाउ, नहि तऽ कहऽ पड़तै कहतऽ ई कतऽसँ एलो डैडवला वर्ड, आँय के अनलको। हमरा सबके सुनैत नहियो नीक लगैए तऽ हमसब विदेशी चीजके एते जल्दी पकड़ै छियै कि साला की से की कऽ दी, दोसर चीज नहि मगर एहि चीज सबपर हमसब कपड़ा देखो मॉडल बनेगा, कपड़ा देखो। अपना सबके मिथिलामे मधेशमे एकटा बात कहब कि लड़की सब एकटा नहि कपड़ा एकटा एकटा एहन कपड़ा पहिनै छलै कि बुझाइ छलै मिथिला महिला, फेर हनन नहि भऽ जाय, हमसब महिला हनन नहि बात करै छी, अहाँ सबके बुझायत महिला हनन करै, एहि बात नहि करै छी, मगर बुझाइ छलै से छै अपन तऽ अइये काटल रहै कि काटलके मतलब की हम बात नहि बुझैत रहै छै, अइये दूटा रहतौ ओनाहिते देखाइत रहतौ, एहिके मतलब की छै, अइये दूगो ठाँव अइये रहतौ फाटल, अइये रहतौ फाटल, अइये जींस फाटल ले लड़की सब तऽ ओ विचार करऽ घरमे साउस लऽ जेतै तऽ की करतै, आ चूल्हीमे भनसा करऽ पड़ै ओकरा सबके तब की हेतै, की हेतै की हेतै होइत रहतै। जँ ई बात सब छै, एते बातचीत हम अहाँ सब जरे करलियै, महिला सब करते हेबै, अहूँ सब विचार करियौ एहि चीजपर, हमसब विचार केनाइ जरूरी बात छै। एते बातचीत कऽ हम कनिका राजनीति करब। राजनीतिमे अखुनता अपना सबके प्रचण्ड जी बड़ निश्चित रूपमे आयल हमरा पार्टीके निर्णय, ओ की करै छथिन तऽ अखुनता ओतऽ जा रहल छिन, ओकरा की करऽ पड़तै, ओ भारत गेलखिन गा फेर चीन जाइ छै। यानी शेर बहादुर देउबा कोई कहलकै से हमहूँ आप पार्टीके नेतृत्व करबै, तऽ ओ कहै थकले नहि छी हम, तऽ तोरा केना दऽ दियौ। ना बजलखिन वाह, नहि थकले बुढ़ारियोमे नहि थके। ककरा मन करतै ओ कुर्सी छोड़ि दैके? ककरा नहि कुर्सी छोड़िके मने नहि करतै। ई बात छै। एते बातचीत करिते करिते लिअ पड़तै ने, लऽ कऽ फेर सीधा आबि रहल छै। ब्रेक के बाद फेर कार्यक्रम अपने सबके स्वागत है। ब्रेक के बाद कहलिए स्वागत है। एकटा बात हम करब, इहे पर किछु इंग्लिश वर्ड और एहि चीज पर हम और व्यंग्य प्रहार कऽ के किछु एपिसोड बनौने छी। वास्तवमे इंग्लिश वर्ड की छै? एकटा आदमीके इंग्लिश सुनते मात्र पित्त लड़ते रहै छै आ की सब होइए से सब देखियौ ने एहि झलकमे। Hi, hello, Shalom, Namaste, and welcome to the our program English to English. This program is directly provide the how English is the defect our culture, our society, our humanity, and our language. The English defect is the directly proportional to the our culture. So today we are invited to the most wanted, most criminal professor, the Ghurna Yadav, who is the MPhil in Denmark, PhD in America in English, but he is the PhD Maithili in Nepal. So we are the most welcome and welcome to the welcome, power the welcome, show the welcome, and welcome to the welcome Ghurna Yadav to so big clap, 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 clap. The welcome to the Ghurna Yadav, and thank you so much, and good morning Ghurna Yadav ji, and welcome. What good morning? Why good morning? What good morning? I'm so so no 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 I'm no no good morning. No good morning. I'm not not good morning. I'm so good morning. I'm so namaste. Yeah, namaste. I'm so Nepal and Saskari and Brahman and Nepal and yo so namaste. What namaste? And how the namaste is the connected? Yeah, yeah, namaste, namaste, namaste. No, no good morning. What good morning? No psychology system. No. Oh my. And this is a good morning. No. Oh. This is a it's a namaste. Namaste. Wow. So Oh. yeah, psychology. Namaste. So start the namaste. Yeah. Yeah, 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 yeah. Everybody and to the most and most welcome to the Ghurna Yadav to our show. Thank you so much. Welcome and namaste. Yeah, namaste. Wow. So namaste, namaste, Oh, yes. namaste. Yeah, yeah. So And the next, next our next guest is the most modeling in English profession, English dresses, English language. This type of the profession is the most important. The model is the Jivcha ke putau, the Ghurni Yadav. Ghurni Yadav must welcome. Big clap, big clap, big clap. And the what you Ghurni feel, Yadav. And yeah, what you feel, Ghurni Yadav, what you feel? Ghurni Yadav, what you feel? What you feel? What you feel? Feel man. Feel man, what you feel? What you feel? Feel man, feel, what you feel? बहुत गर्मी लगे है। Oh my God. Yes. Energy. I am so and heat, heat. Yeah, heat. I'm so heat and no. Oh, गर्मी. Yeah, गर्मी. Heat, heat. धन्यवाद। Ghurni Yadav, and how you enter the this type of profession like a model? How model? Wow. Sanskar? Oh no, no sanskar, no model. Wow. No, sir, model. sir, I stop, sir. I ask, ask her, her, I ask her. Yeah. How you enter this field? अपने कोना के जे से फील्ड में इंटर के लिए, या, या, this, this. कोना के अपने जे फील्ड में इंटर के लिए, No. Modelling field में। अहाँके ई संस्कार, no, sir, no, sir, excuse, sir, sir, excuse me, excuse. कोना, कोना के अपने ओहि फील्ड में इंटर के लिए, या जस्ट I, कोना, how, who is the you take in this field modelling? Who, who? Your boyfriend? Your father? Your mother? Mother. Mother, mother. Oh my God, yes! And too much mother are the excited to the our culture is the offering the No, her, no, her, no, no excuse me, mother, sir, no excuse me, mother, no excuse me, mother, sir. no mother, no Excuse me, mother, excuse my, my, my. My. Yes, my. No mother, no mother. Had no God, God, I'm done, no mother. My. Yeah, my. Oh, yes, yes. The much more too much man are excited. Her, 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 her beti. The My beti, my beti, and the supporter and my beti. No, I am no, no mother, no supporter. Okay, Yeah, no, no, sir, no. I Sahayog, sahayog. At, yes. I mean the excited mother are my are supported Yeah. on doctor the daughter daughter Yeah. daughter Yeah. Betty like a Betty Yeah. on this modeling profession. I am so happy. And how you feel, professor? Yeah. This is the interim. Betty is entry on this profession. Betty Betty come on this profession and how you feel? Betty is modeling. How you feel? Download to the download, download and mother and download in Betty and come from the Betty and download machine, doctor and machine and mother machine and download and Betty and सहयोग एंटरटेनमेंट कौन सहयोग सहयोग। Oh my. I'm done. Sir अपने कहे के मतलब जैसे बेटी सब जे एहि प्रोफेशन में आबि रहल छै Yeah. या बेटी सब जे प्रोफेशन में आबि रहल छै तऽ अपने के केना लागि रहल है बेटी सब एहि प्रोफेशन में एनाइ कतेक उचित छै? देखल जा एकटा बात आज के बुझनाइ जरूरी छै। या English English sir. I am English speaking, I don't English speaking. I am जो गर्ल्स बेटी Yeah. Yeah, I'm girls Betty. I'm so model. Yeah. Wow, model. Yeah. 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 Why? No sanskar, no system, no that. Oh my God. What is speaking and don't and what sanskar? No. Yes. Yeah. Model. Woo. Yes, yes. And this is Oh my God. what girlfriend? Why boyfriend? And thank you so much. You are thank you so much. Thank you. Thank you so much. Yeah, yeah. No, so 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 much now. Oh. No so much. Thank you so much. धन्यवाद धन्यवाद या अच्छा धन्यवाद। Oh my God. Yeah. धन्यवाद। Yeah. Yeah, धन्यवाद. You are the profession Yeah. and and the person, the person who is the always in Maithili profession. Yeah. But you are why going to America to English? I'm Joe, America going to the no no of India. Yeah, what him bro? Wow. And the Polish India, what him? America no. I'm so Nepal. Wow. Wow. And I meant yeah, I'm so embarrassed. Wow. No America, I'm not sure. No, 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 no. I change the topic and and I show you. How old are you? How old you? No, I'm so bad about it. No, I'm no English speaking. I don't speak English speaking. I'm so high. What तिम्रो उमेर? अहाँके उमेर कते छै? हाय होल्ड होल्ड। Oh, अहाँके उमेर कतेक छै? या I am so English या तारिक या गते मिति। Oh my, Nepali date. या गते तारिक I am so 35 वर्ष। या नेपाली गते मिति अहाँके 30 वर्ष। Oh my God. किला कि यो अमेरिका डलर या 100 $1 एन्ड नेपाल 116। या त्यसै I'm so old and के भन्नु उमेर या age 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 I'm so American system to the 35 35 and Nepal गते मिति and 30 and you 35 years old and you celebrate the birthday? Wow birthday, wow birthday, wow. विदेशी no system, no बेब संस्कार, no wow birthday, birthday, what birthday, what birthday, no birthday, जन्मदिन, जन्मदिन. Wow, how birthday, what birthday. Then and so so English is speaking and don't know I'm Nepal to the घुसिङ. Yeah. Yeah, संस्कार talking. I'm so birthday. Wow, happy birthday to you. What birthday, birthday, what birthday, good morning to what, what birthday, what birthday, what. Oh my. No, no birthday. Birthday is not. जन्मदिन, जन्मदिन. Wow, शुभकामना, जन्मदिन. Wow, शुभकामना. Wow. That's going to that. And you are the you have the wife, Kanya. Yeah, yeah, wife. Yeah, yeah, yeah. Going. And you have the son, children, बच्चा, बच्ची. Yeah, yeah, yeah. बच्चा, बच्ची. Two, And two. your anniversary. Manage your anniversary. फिर no advance जो 35 no no English speaking. I know no English in the world. सालगिरह. What? साल. I'm so सालगिरह and you in Nepal. सालगिरह. Yeah. Not an anniversary. No, no, no anniversary. Wow, how English speaking? No, I don't English. Why? What anniversary? What anniversary? English is speaking to the Nepal. Okay, okay, okay. Cool. I stop the professor and I to come to the our model. Model. Jipsa ke putau, the person. And I think in a model profession, you are model, and you model profession, you sing the song. Sing the song. Sing, गीत गाबै छी अपने, गीत गाबै छी, and you not sing. No, I'm so गीत what? Yeah, yeah. Why you English? You have the Maithili song, मैथिली संग शादी ब्याह के गीत आबैया? नहीं। नो संस्कार, नो संस्कार, नो मॉडल एंड मॉडल what संस्कार, संस्कार। संस्कार, नो I am so model. संस्कार, संस्कार। हाँ, संस्कार। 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 नो संस्कार। या। संस्कार। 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 या। बिहार के गीत? नहीं। बिहार के गीत? नहीं। भगवान गीत? नहीं। No. And and nothing. And you are model. Oh my God. What model? What model? What what model? Model what what model? And sure yeah yeah and छोटे छोटे या या खोर कपड़ा या छोटे छोटे कपड़ा and model what model? Model match and body and छोटे छोटे या वाओ नो संस्कार। संस्कार। No father, no mother, what no जो मर्जी what what my no modelling no. No modelling या मिथिला संस्कार। वाओ वाओ एंड कपड़ा पूरे संस्कार। यस त्यस्तो वान्ट वॉल एंड या त्यस्तो होइके चाही। Okay. The and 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 sir, much more cases are applied to the sorry. Oh my God, no sorry, no sorry. Sorry. What what sorry? I माफ कर दिया। Just I'm touch touch him, uh. touch him. Sorry. No no I yeah Sorry. No no psychology no system. I वो माफ कर दिया या माफ कर दिया। I am psychology system या खुश आनंद। Oh. What sorry? Hi sorry. What? And actually मैंने बोलिया माफ कर दिया। Wow. So I'm Nepal and isn't it संस्कार? I am so. Oh my God. Sorry is not. Not not. I'm so happy. Oh my God. And the professor. Yeah. Maithili to Maithili Maithili Yeah. Discourse yeah. Maithili discourse okay. या तहन तहन अपने के जैसे संस्कार जे विध व्यवहार होइ छै जे पाबनि तिहार होइ जी छै जी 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 उ उ कतेक नीक लागैया? की छै तऽ अपना सबके What? I'm so I'm so English. No, English speaking. I don't know. I'm Maithili speaking. Okay, Maithili speaking. Yeah, Maithili speaking. Oh, and English, English coming, English sanskar coming to the coming Nepal coming, Nepal sanskar to out go out out go out. Wow, model. What model? Wow. This and oh yeah, yeah sanskar. Wow, namaste. Yeah, this is a Nepal. Oh. Environment. Environment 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 to yeah, I'm so sanskar system. English coming to coming, kapra taking taking going, kapra going, English to the kapra coming to coming. Yeah, sure, sure. No, I'm sure. I call you. Right, test no. I'm also Nepal to the एकदम खुला yeah. तेना छै डिफेक्ट ई ई बात अपने सबके एना बुझनाइ जरूरी छै। वास्तवमे जो इंडिया अमेरिका जे संस्कार रीति रिवाज आबि कऽ अपना सबके जे छोट छोट कपड़ा जे पहिन रहल छै उ नहि होइके चाही। उ उ आबि कऽ अपना सबके एगो संस्कार पर वार करि रहल छै। मॉडल बर्थडे एनिवर्सरी वाह ई सब आबि आबि कऽ अपना सबके संस्कारके अपना सबके जे पेहन कपड़ाके प्रहार करि रहल छै। जे अपना आरके बेटी जाति एहन कपड़ा पेहनत कि बापके आँखि मुनि कऽ चलऽ पड़ै छै। नो नहि होइके चाही। ई चीज भेला कारण से अपन संस्कार अपन रीति रिवाज going to the go coming to the नहि होइके चाही हमरा विचारमे छै। And thank you so much to the professor. And I think the how you control the our society, how you control? Control How? No How? control, I am English English is नियंत्रण। directly नियंत्रण नियंत्रण या नियंत्रण and Defect. Model no and जो coming to the America and and London so coming to संस्कार नो I am संस्कार, संस्कार। संस्कार संस्कार। संस्कार या या संस्कार जो I am going to the no I am जो संस्कार I am coming and ओकरा पकड़ कऽ राखऽ पड़तै। जो going to the America go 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 and and so so I am so happy, I am so happy. बस Oh my God. तेना बात छै। This is yeah and and we are happy on our culture, culture happy culture, Oh yeah, I'm so Nepal culture. I'm so happy. culture happy. जो happy. And and कोना के एकरा संरक्षण केना कयल जाय? संरक्षण करैके लागि सबसे पहिने तऽ एहिके जे बुद्धिजीवी सब छै अपना बेटी जातिके वास्तवमे एहिके सिस्टम तका जे अपना संस्कार छै ओ संस्कार देल जाय, ओकरा सबके ओहन पेरहन कपड़ा देल जाय, ओहन ओकरा जे अपनाके संस्कारमे जे जे की कहै छै ओकरा, ओ माटिके जे बना कऽ बनबै छियै ओकरा मूर्ति आ सामा चकेवा गीत, विवाही गीत, ई गीत सब कम से कम अपना सबके संस्कारमे होनाइ जरूरी छै। अखनो पूरे जो सीमा चकामे सेहो विदेशी सिस्टम से गीत, ओहिमे आबि कऽ डांस वाव एंड भोजपुरी गीत, ताहिसँ अपना आरके संस्कार लुप्त भऽ रहल छै। अपना सबके संस्कारमे पूरे विदेशी आबि कऽ कमिंग आबि कऽ पूरे आउट करि रहल छै संस्कारके, नहि आउट होइके चाही जी। This type या and modelling you think some anything your feeling, अपने के कुछ फीलिंग छै प्रोग्राम के लऽ कऽ, इंग्लिश के लऽ कऽ कोनो फीलिंग? इंग्लिश अहाँके टच करैके नहि करे से बात छै। किनका किनका लिटिल लिटिल हाँ, कमिंग टू the coming या ड्राइवर छोड़ू या serial to the serial, I am serial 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 संस्कार सीरियल भी संस्कार, संस्कार संस्कार। संस्कार एंड सीरियल या कमिंग महिला गर्ल्स वाह सीरियल सीरियल कारण से सेहो महिला सबके फैशन महिला संस्कार बिगड़ रहल छै। सीरियल ओते नहि देखे। And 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 Facebook, how Facebook, heart Facebook, Facebook no no Facebook, heart बहुत फेसबुक, फेसबुक में किछु नहि रहै छै। हमसब दिन राति फेसबुक टक टक फेस टू फेस वाह वाह वन आ नो पढ़ाइ नो दंड पढ़ाइ बिगड़ पढ़ाइ डैमेज, पढ़ाइ damage this and no Facebook, no YouTube, no mobile, what student and what mobile, no no mobile, I am so book yeah this type yeah and and you are the teacher. I am so I am English teacher, Maithili teacher, I am so yeah I am America to the America London, I am so English speaking, English speaking as America to London, I am so English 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 and English, I am speaking and Nepal to the Maithili talking to yeah yeah to the so is the most and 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 we are the next time to the you are the grateful the opportunity our professor, our model, and we are time to time next to next how English is the powerful, English the power, and ki Maithili is the power, English is the power, who is the power and who is the चढ़ाउत्री and time to time चढ़ाउत्री. This type of defect are the too much culture, language, humanity, humidity, environmentally, physically. So the this type of professor as the share something feel and modeling are also. So the thank you so much everyone. And this show is the today is closed. Where the next way we are coming to the news new party, and this the back to back we are come to English to English. Thank you so much. Thank you. I'm going to the market. I'm going to the market. Yeah, thank you. Thank you. And Namaste. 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 Thank you. Thank you. Namaste. झलक के बाद फिर कार्यक्रम अपने से स्वागत है। हम इस चीज की देखबा चाहले कि वास्तव में अपना सबके संस्कार बचनाइ जरूरी छै। काल्हि खमा इतिहास में रह जेतै कि काल्हि खमा आदमी पप्पा के पप्पा बुझे जेना हमरा अपने खरीदल वर्ड है ओहिके अनुसार में बाबूजी कहै छलै, एहि माने बाबूजी छलै। ई वर्ड सब हमरा सबके दूर से एते दूर भऽ जेता जे काल्हि भने की हेतै से ठेकान नहि छै। ई बात छै। एते बातचीत करते करते जाइके समय सेहो बगलमे जराइ से पहिले एकटा बात कब ककरो जरा मेल खाए या किछु बुझाए तऽ प्लीज माइंड नहि करब। कार्यक्रम नाम रोचक एंड घोचक कहैत हम प्रदीप अपने सबसँ विदा होइ छी। हस्त गुड बाय।